na veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, na iulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Vakavinavinaka ena bogi edaidai ni da sa yacova mai na ikaciwa ni bogi. Kau vakabauta ni sa vo tiko ga e rua na bogi me da na mai vakacavara vata kina na itukutuku talei eda sa vulica tiko mai me baleta na italanoa kei Noa. Na talei ni vakanananu eda raica tiko ena bogi, na veiwekani, ni sa mai vakadeitaka tiko o Noa na itekitekivu vinaka, na itekitekivu me tekivu vata kei na Kalou. Ka sega ni rawarawa na kena curumi yani na vuravura vou kevaka e yali na Kalou. Kau nuitaka ni o koya na sa bula levu ena veivuke tiko vei keda ena veigauna kece, ena noda bula ena veisiga, ena veika eda cakava, ena noda cakacaka, se vei ga na vanua eda veisemati tiko kina. Sa rui ka bibi meda vakaliuca tiko na Turaga ena noda bula. Na nona mai vakacava isoro na qase qo o Noa, e vakadeitaka vei keda na iVolatabu ni mai oti tiko e dua na gauna e sogo vakabalavu tu kina ena loma ni waqa. Ka tu ena dua na vuravura, da rawa ni kaya vuravura butobuto, sega ni levu tu kina na ivurevure ni bula. Ka da vulagi kina vakalevu na tamata tabu yani ena vuravura vaka oya. Ia dua na ka e talei ni sega ni lomaloma vuataka tale o Noa na nona vakatulewa me rawa ni cakava e dua na ka koya sa rui uasivi kina na noda vakararavitaka tiko na noda bula vua na Kalou. Sega ni guilecava o koya me vakadeitaka tiko ga e lomana ni dodonu me kitaka tiko na ka e dodonu me cakava ena nodra veiwekani vata kei na Turaga. Na vakacaba isoro me vakayacora vua na tamata ni Kalou o Noa e talei ni sokomuni iratou kece mai na nona vuvale me dusimaka vei iratou e dua na ilakolako ni na sega ni na rawa ni guilecavi na Kalou ena noda bula na tamata ena veisiga. E dua tale na ka eda marautaka na veiwekani ni solia tiko vei keda na italanoa oqo e so na idusidusi bibi me kakua ni da dau guilecava. Baleta ni da tekivu mai vua na Kalou, ka na dodonu meda na cava tale vua na Kalou. Ena veisalatu ni bula eda na lakova, ena veibasoga ni bula eda na yaco kina, ena veiveilatai ni bula eda na takusova yani. Kevaka eda na sega ni vakanuinuitaka tiko na Kalou ena noda bula me ka levu ka me liu tiko, ena rawa ni da na vakila ni levu tale ga na gauna eda na lai tao. Talei na nona mai tekivu vou i ke o Noa, e rogo na Kalou ena nona mai vakacabora na nona vakacaba isoro vata kei iratou na nona matavuvale. Ka vakadeitaka kina na Kalou e dua na itukutuku bibi sara. Ka na uasivi meda na vulica oya ena bogi nikua, ni ka vaqo na tikina e 21 ena Vakatekivu na wase 8. Ni boi na Kalou na iboi ni veivinakati, ka qai vakadeitaka e lomana ni sa ka dina, sa ka ca ena loma, na loma ni tamata mai na gauna sa cauravou kina. Ia ena sega ga ni na vakarusai vuravura tale ena vuku ni tamata, ena sega tale ga ni na cudruva na ka kece ga sa bula, me vaka vakatara na ka sa kitaka oti. Qo na itukutuku e rogo mai vei vua na Kalou ena gauna sa bocia kina o koya na iboi talei ni nona vakacacabo isoro o Noa kei na nona matavuvale. Dua na ka ni vakadeitaki, veiwekani, ni vakadeitaka na Kalou na gauna e tekivu donu kina o Noa. E vosa ni yalayalata na Kalou vei Noa ni sa vinakati lesu tale na tamata. Veivosaki tiko oqo, veiwekani, ni se bulabula tu ena vakanananu ni tamata ena gauna ya, ena matavuvale oqo, na ka e yaco ena loma ni dua na yabaki vakacaca. Ka se bula tiko na italanoa ni waluvu. Sa rogo tale mai na itukutuku ni Kalou ena nona sa via vakadeitaka ni sa na tekivu me sa na maroroi tiko na ituvaki ni tamata. Sa na tekivu me sa na vakamuria koya na Kalou oqo, me sa na vakamuria vakamalua tiko na tamata. Me sa kakua ni dau sauma vakatotolo na ivalavala ni tamata ena gauna e basika kina vua na Kalou na nona cala. Kaya tiko vei keda na tikina oqo, sa dina ga sa kaca na nanuma ni loma ni tamata mai na gauna e cauravou kina, ia au na sega ga ni vakarusai vuravura tale ena vuku ni tamata. Qo e dua na bonisi levu vei iko vata kei au. Ia sa dua tale ga na ririko levu e vuravura nikua, baleta ni lewe levu era na vaqitora na Kalou ena itukutuku ni kosipeli. Sa na sega ni na cudruva tale na tamata na Kalou me veitaratara yani na waluvu. Sa na sega. Sa na vakamuria tiko ga na Kalou na tamata me yacova sara na nona veivutuni. Kalougata na tamata, na veiwekani, ena gauna e tavutu kina me vaka i koya na gone cidroi. Gauna sa kila kina o koya ni sega ni dodonu me tu se me kania na ka e kena na vuaka, e renew na nona vakanananu, qai lesu mai vua na iyaloyalo ni nona matavuvale, vakauasivi na iyaloyalo nei tamana. Ka vakadeitaka o koya ena lolovira ni bula sa tu kina me sa lesu tale vei tamana. Ia na kalougata ni bula, kevaka o lai yacova na ivakatagedegede ni bula ya, mo qai kila ni bula tiko na Kalou. Io, ya na vanua, na veiwekani, e vakadeitaka kina na Kalou ena iVola Tabu, na vanua ena lai vakamuria tiko na tamata me ra vosota tiko ena nona bula vakacauravou, me yacova sara ni na veivutuni, ka na sega ni na musuki koya koso vakatotolo. Na nona vakayarayarataka tiko na Kalou na nona loloma me yacova sara ni veivutuni e dua na tamata. Ya na itukutuku talei, turaga kei na marama, ya mai rau veirogorogoci kina na Kalou vata kei Noa. Ena gauna e cakava donu kina o Noa na ka e dodonu me vakalevuca tiko na tamata, mai na gauna ya me yacova mai nikua. Me dau vosoti tiko na tamata ena gauna e cala kina. Me vosoti tiko na tamata ena gauna e lako sese kina. Me ciqomi tiko na tamata ena gauna e cakava kina e dua na ka ena nomu loma ni vale, ena nomu isoqosoqo lotu. Baleta na gagadre ni Kalou me veivutuni na tamata, me liaci koya ga vakai koya na tamata. Ia na yasa ni Kalou na wekaqu, me vaka au sa kaya tiko, sa tekia oti o koya na vosa ni yalayala ya. Ia na ririko levu ga, iko vata kei au na daru na rawa ni vaqitora na loloma koya e vakasabusabutaka eke na Turaga. Ia vua na Kalou, sa kaya o koya vei Noa na siga ya, au na sega ni kitaka tale na ka au sa kitaka oti. Baleta na cava na wekaqu? Ni donu na vakacacabo e cakava yani na qase oqo. Ni donu na vakanananu e tiko vei koya me cakava kina na vakacabo isoro, me vaka da raica tiko na bogi, sa vakacabo isoro ni rai lesu. Sa vakacabo isoro ni vakatutusa. Sa vakacabo isoro ni vakavinavinaka. Ia na veika eso, ra veiwekani, eda rawa ni tomika ka ologi tu ena vakacabo isoro. Sega ni rawarawa na ka e cakava o Noa. Sa itekitekivu ni tamata mai na gauna ya. Na ka me cakava na ikarua ni Atama, kau vakabauta sa idusidusi bula tiko vei iko vata kei au. Ia na taro levu eda na taroga, se cava beka na idusidusi ni veika e tukuna tiko na Kalou vei keda? Cava e via vakaraitaka tiko na Kalou vei keda ena itukutuku oqo, na nona tukuna vei Noa, Noa, au sa na understand-taka tiko na tamata ena nona cauravou kina. Kaya na dauvunau, Solomoni, na yaco mai na gauna na cauravou ena marautaka tiko na nona bula vakacauravou. Ia me dua na ka me kila, ni sa na yaco mai na nona siga ni lewa na Turaga, na ka kece eda cakava, se vinaka se ca, eda na saumi tale. Ia ga na vanua, ra veiwekani, sa na qai lai wawa mai kina na Kalou me daru na qai veitalanoataka vata na nona vosoti iko tu vakayarayara me yacova mai na yakavi edaidai. Cava na idusidusi e via vakadeitaka tiko vei keda na Kalou ena vakanananu oqo? Tarai lesu tale na loma ni waqa. Ena gauna sa vakatala kina na Kalou o Noa na ruve qo. Eda kila na nona vakatalai o Noa na reveni, imatai ni gauna, imatai ni manumanu, sa lako na reveni, na ilesu tale mai, kaya vei keda na iVolatabu, sa qai veivuke voli ga. Baleta na cava? Baleta e vakasaqara tiko na kena kakana, sega ni dua na kakana mate, sega ni dua na manumanu mate se bau raica. Baleta ni se tawa tiko na wai. Ia sa mai veivuke voli ga. Au vakabauta ni lako yani, lesu mai, lako yani, lesu mai. Sa qai talai tiko o koya na ruve. Vakanananu e tiko i ke, ra veiwekani. Koya e gadrevi meda rawa ni raica ena bogi nikua na idusidusi ni Kalou ena ka e tukuna o koya vei Noa. Noa, au sa na vosota tiko na tamata. Au na sega tale ni na cakava na ka au sa kitaka oti. E basika mai na veivakadeitaki ni veitalanoa oqo, ra veiwekani, ena nona lako na ruve oqo ena ikarua ni gauna. Sa lai tokia mai o koya e dua na taba ni olive. Na olive, ra veiwekani, se na taba ni kau o, e levu na ka e kilai kina. Dua, e kilai o koya ena kakana eda kania. Tiko na olive oil, tiko tale ga eso na ka e veivuke sara vakalevu o koya. E tiko na kena vunikau ka rawa ni da vakayagataka. Ia na ka e rawa mai ena taba ni kau oqo. Kena ikarua, na kau oqo, ra veiwekani, e dau vakayagataki tale ga ena nodra lumuti o ira na tui kei ira na bete. Na taba ni kau tale ga oqo, ra veiwekani, e dau vakayagataki me qai dau lai vakawaqaci kina na cina ena loma ni vale tabu. Vei ira na Isireli, na iyaloyalo se na taba ni kau oqo e dau tabaki tu ena nodra ivakatakilakila na mataivalu ni Isireli. Na mataivalu ni Isireli e dau tiko e dua na sabolo ni seleiwau, sa qai dau wavu vica tu na taba ni kau oqo, na olive. Ka kena ibalebale tiko, we seek peace, but we are prepared to defend against our enemies. Na taba ni olive tale ga, ra veiwekani, e ivakatakarakara ni nuinui, hope. Ni sa vukataka mai na ruve oqo na taba ni olive vei Noa. Vua na qase oqo ena loma ni waqa, sa kila sara tu ga o koya niu na lako mai ni qo lai vakacakava na noqu vakacabo isoro, sa na sega ni leqa baleta Na Kalou sa vakarautaka vei au na taba ni wolive. Niu na lakova yani na vuravura, kau sa na vakarau butuka oqo na taba ni wolive. Na kena ibalebale na inuinui. Sa solia vei au na Kalou e dua na inuinui vou. Qo na ka yaco na veiwekani. Na nodrau vakaveiwekanitaki na taba ni wolive oqo vata kei koya na ruve. Sa kauta mai na ruve na taba ni wolive vei Noa, me solia na veivakadeitaki vei Noa. Noa, o iko sa rawa ni butuka na vuravura vou. Sa donu na nomu ilakolako. Sa tekivu vakavinaka. Na veika o nuitaka ni mataka, qo na kena inuinui. Na veika kece qo na veiwekani e tu na nona vakanananu o Noa. Sa tekivu me sa cici vakayalo sara na nona vakasama ena ka sa na vakarau sotava ena vuravura vou koya sa vakarau butuka. Ia veivakavuitaki na veiwekani, ena nona ratou sa mai cakava oti kina na nodratou vakacabo isoro. Kaya vei keda na iVolatabu, na ivakaro kaukauwa beka. Ena wase 8, tikina e 16 kei na tikina e 18. Ni sa kau oti mai vei koya na taba ni wolive, sa qai rogo mai na vosa ni Kalou. Qai kaya vaqo nei Noa, mo lako tani ena waqa. Iko kei na watimu kei iratou na luvemu kei na watidratou na luvemu. Tikina e 18. Ni rogoca oti ga o Noa na ivakaro ni Kalou, sa maqusa sara ga na qase qo me sa lako tani tale ga vakatotolo sara ena waqa. Nanuma na veiwekani, na inuinui sa basika, na taba ni wolive. Na veivakadeitaki ni lako na vuravura vou, sa veivakadeitaki kina na Kalou na Yalo Tabu. Sa tukuni vei Noa e dua na ivakaro kaukauwa, rogorogo ca beka, ia sa ivakaro vakaivolatabu vua na tamata, vei iko vata kei au, kevaka e vinakati me daru vakadinadinataka e vuravura ni Kalou e a veimaroroi voli ena loma ni waqa oqo ena dua vakacaca na yabaki. Na veiwekani, ena sega ni rawa vei Noa me na lokataki koya tiko ga ena loma ni waqa. Na veika kece e sotava na loma ni waqa, kei na veika kece sa qai mai raica me vakadeitaka vua na liga ni veimaroroi e loma ni waqa, sa raica oti kece oqo o Noa. Ia na ivakaro oqo, mo lako tani vakatotolo sara, iko, kemudou taucoko, kua ni dua e vo. Tuba. Qo na ivakaro vakalou. Ena sega ni rawa ni o na mai tiko ga e loma ni waqa. Ni o sa sotava na veivakavoui, na veiwekani, o lomalagi e namaka ni o na lako i tuba. Baleta na cava? Na italanoa ni veivakabulai, veimaroroi e tiko ena loma ni waqa oqo, o iko duadua ga o kila. O vuravura era sega ni kila. Na italanoa kei na noda mai vaqoroqoroya tiko na noda vakabauta ena loma ni waqa oqo, na veiwekani. Kevaka e vinakati me bula, ia me lai basika na kena cakacakataki, koya e kaya o Jemesa. Na vakabauta ke sega na cakacaka ena mate. Qo na vuna na wekaqu e soli kina na ivakaro kaukauwa oqo. Noa, iko kei iratou na nomu vuvale, dou lako vakatotolo i tuba. E cau vakadalomatua na qase qo, baleta ni kila ni tiko tale e dua na itavi me na lai qaravi. E vakaiyalayala ga na tiko na loma ni waqa. Na loma ni waqa, ra veiwekani, e vodo tiko kina o Noa. Sa loma ni waqa ga mo mai sarava kina, mo mai vakadinadinataka kina, mo mai tovolea kina, ka raica tiko ena veigauna kece ni nomudrau sota kei koya na itaukei ni waqa oqo, na kaukauwa e tu vua na Kalou, koya na itaukei ni waqa. Ni sa na yaco ga mai na gauna me sa veitalaki kina o koya na itaukei ni waqa, yalovinaka na wekaqu, kusa rawa sara i tuba. Baleta kevaka ena sega, ena tatao tiko, o na sega ni vakila na tubu vakayalo ni nomu bula. Baleta ni sega ni lai sovaraki tiko yani, talanoataki tiko yani, wasei tiko yani na ka eda mai susugi tiko kina ena loma ni waqa. Ra veiwekani, ena italanoa oqo, sa wawa tu o vuravura. Me toka tu yani na qase qo kei na nona vuvale. Sa wawa tu o vuravura me sarava na matavuvale qo, se cava na ka eratou na mai dramataka, cava na ka eratou na mai tukuna, na qaqa ni sere cava eratou na mai lagata, na ivunau cava eratou na mai veidusimaki kina. Sa wawa tu o vuravura na wekaqu me raica na ivakadinadina ni nona dau veimaroroi vakaidina na Kalou. Meda kakua ni guilecava na veiwekani ni bibi vakalevu sara na kena vakaraitaki tiko na bula oqo ni sa cakacaka oti kina na Kalou. Ia na ka e bibi, ena sega ni rawa ni mai cawiri tiko ga e loma oqo na veiwekani na italanoa ni veivakabulai. E rui bibi me vakaraitaki yani, me ra raica o ira na imawe ni nona veisiviraki na Kalou. Me rawa ni basika na tubu na veiwekani. Ia levu na tamata na sega tu ni kila na nomudrau veitauraki tu kei na Kalou ena loma ni waqa oqo. Era na qai kila ga kevaka era sa sarava sara ga ena matanavotu vei iko na ivakadinadina ni ka e cakava tiko vei iko na Kalou ena loma ni waqa oqo. Dua na ka me matata tiko, turaga kei na marama, na lako e tautuba oqo e vuravura. Veiwekani, e lako taucoko o ira na kai mua ni waqa. Kaya na Kalou vei Noa, iko, na watimu, tou kece na tamana, dui watidratou, manumanu lasa kece, manumanu vuka, manumanu qasi, tuba taucoko. Kua tale ni dua e vo. Gauna sa rogoca kina o Noa na itukutuku, ra veiwekani, vakadeitaka vua ni vagauna na ka kece. Na itukutuku, ra veiwekani, e bolei keda tale ga nikua na noda rara ni qito donu e tiko i tuba ya. Sega ni kila. Ena rawa ga ni o na cavu vakadalomatua mo lako i tuba ya, kevaka o soro vakadina tiko na nomu bula, talairawarawa tiko na nona vosa, yavutaki vakavinaka tu ena vosa ni Kalou. Kevaka e cakacaka dina tiko vata kei iko na Yalo Tabu ni Kalou, o na sega ni rerevaka ni o vakatalai mo lako i tuba. Vuravura oqo, ra veiwekani, e saravi tu kina na kena dau vakayavalati na vakabauta. Na vuravura oqo, ra veiwekani, e namaki tu kina na ituvaki ni bula ko e sa sereki, baleta na gauna ena kaya mai kina e tuba ena vuravura oqo, na tamata vaka oya, ra veiwekani, ena tawa na rai. Baleta o vuravura nikua, na ka e raica tu e vuravura, ra veiwekani, sa tautauvata kece ga. Sa sega ni dua na vanua e tawa kina na rai. Sa sega ni dua na tamata ena rawa ni da na tukuna ni duidui mada mai vei koya kadua. Sa tautauvata tu ga na rorogo ni vosa. Sa tautauvata tu ga na mawe ni rorogo ni veitalanoa. Sa tautauvata tu ga na ivakarau ni veidusi. Koya e tui tu mai ya. Koya na vuna, na veiwekani, e kaukauwa kina na ivakarau ni Kalou vei Noa. Noa, dua na yabaki vakacaca, na noqu susugi iko tiko ena loma ni waqa oqo, yalovinaka, au kerekere, dou sa lako tu. Baleta na Kalou, na veiwekani, sa vinakata me cakava e dua na ka ena vuravura ka sa vakadinadinataki ni a sa mavoa sara ga vakaca. Vuravura nikua, na veiwekani, vakadinadinataki levu ni karamaca sara tu kina. Ka ra gadreva tu na ivurevure ni wai ka rawa ni tovure tiko ki na bula tawamudu. Ia na ka sa yaco tiko e vuravura, na veiwekani. Kei na cava o na cakava? Cava o na vakaraitaka kevaka o sa na butuki vuravura yani? Cava o na vakaraitaka vei ira na tiko e vuravura na isususu o susugi tiko kina ena loma ni nona waqa na Kalou? O na kauta beka yani na duidui? O na kauta beka yani e dua na itovo koya na matalia vei ira, koya rawa ni ra qoroya, koya rawa ni ra muria, koya rawa ni ra veitalanoataka, koya rawa ni ra vakamuri iko kina? Se era na rai ga yani ra rai sara. Sa sega ni tao na rai ni tamata. Qo na ka vakaloloma, na veiwekani. Sa yaco tu e vuravura nikua ni ra tu mai na kai vuravura, ra tayame yani o ira na tamata lotu. Sa sega ni dua na duidui. Ia na bolebole levu ena itukutuku ena bogi nai, ena italanoa se na itukutuku oqo ni nona veitalaki na Kalou me vakadeitaka vei Noa, Noa, o na sega ni susugi tiko ga me tawamudu. E dodonu mo vakaraitaka ni o sa matua. E dodonu mo vakaraitaka ni sa veisau na nomu rai. E dodonu mo vakaraitaka ni o sa mosita na bula ko na tui vuravura. Ka dodonu me ra vakabulai me vaka na ka iko sa mai vakila tiko ena loma ni waqa. Cava o na cakava, na veiwekani, kevaka sa tukuni o sa na lako yani na taudaku ni waqa? Ka vei keda na wase e 1, wase e 9 na tikina e 1. Ena Vakatekivu. A sa vosa vakalougatataki Noa kei iratou na luvena na Kalou. A sa kaya vei iratou, dou luvea ka tubu me levu ga mai me vakatawai vuravura. Na wekaqu, takete ni Kalou e ke. Na nanamaki ni Kalou. E dua na ka sa mosita tu na Kalou. Na vuravura ena gauna nei Noa, sa sega tale ni dua tale na ka sa bula. Sa kawa boko taucoko. Ia na inuinui sa basika mai vei Noa, tabu ni wolive sa kauta mai na ruve. Ena rawa ni dua tale na itekitekivu vou ena vuravura ka sa luvuci oti. Sa toka tu yani ena vuravura na qele mamaca o Noa. Cakava na nona vakacabo isoro vua na Kalou. Vakadeitaka na Kalou vua ni na sega ni na luvuca tale na vuravura. Ena vosota lako tiko na tamata ena nona ivalavala ca kina, ia me qai liaci koya ga. Baleta e dua ga na gauna rau na qai sota kina, na gauna ni veilewai, me na qai lewa kina na tamata na ka e cakava, se vinaka se ca. I ke na wekaqu, e dua na nanamaki levu na nona sa vakatara oti na Kalou na tamata me sa lako i tuba, eratou sa lako ena vuravura. Tomana tale na Kalou na nona vosa vei iratou, dou yalovinaka, dou sa lako qori me tawa vuravura. Dou luvea me tawai na vuravura, me tubu o vuravura ena veika ena vakamawe mai ena nomu bula. Me vakayagataki na veivurevure ni bula koya sa vakarautaka oti tu na Kalou. Sa conaki vinaka na veidelana. Sa ra tubu mai na kena co, sa ra vua mai na kena vuata, era sa lako yani na kena veimanumanu. Ena veidelana, ena veikauloa, Sa ra vuka na kena manumanu vuka. Yalovinaka dou lako mo dou vua me laurai na mawe ni Kalou ena veika ko cakava, me vaka ni kaya nakita na Kalou vei iko vata kei au. Na veiwekani, ni da raica na itukutuku oqo. Na vuravura ko e tataunaki qo vei Noa me lako yani kina, me lai vua kina, sa vuravura tale ga ni veiqaravi. Sa vuravura, na veiwekani, me lai vakasaqarai mai kina na yalo me ra vakabulai, me vakarautaki ki na bula sa bera mai. Baleta sa tatau oti na Kalou vei Noa, Noa, au na sega ni na luvuca tale na vuravura. Au sa na vakamuria tiko na tamata baleta na vakanananu ni tamata mai na gauna e cauravou kina ena warai ni veisau. Na ivalavala ca ka a vakarusai ena waluvu ka na waluvu sa oti qo, ena basika tale mai na ivakarau ni bula ya. Ia au sa na understand taka tiko ya. Na vula i teitei ena toso ga. Na siga vata kei na bogi erau na cawiri tiko ga. Ia na noqu itatau vei iko Noa, yalovinaka, lako yani tuba mo lai vua me vakatawai o vuravura. Ena sotavi na yalo, ena sotavi na tamata era vakasaqara na bula. Ia na bula era na qai vakasaqara na bula ko sa bera mai. Baleta na sega tale ni dua na bula na taudaku tale ni dua tale na waluvu. Sa sega tale ni dua tale na waluvu. E dua ga na bula eda sa nanamaki tiko kina oqo, na bula koya na kauta mai na Turaga o Jisu Karisito ena ikarua ni nona lesu tale mai. E dua ga na bula eda sa nanamaki tiko kina oqo ena dua tale na vuravura, na vuravura vou, koya e vakarautaka ga na Kalou. Ia sa vuravura ni veiqaravi vei iko vata kei au nikua. Me ra vakasucumi na yalo vou. Me ra vakani ka ra susugi ena isususu vakayalo. Ia na bolebole e soli ke vei Noa, na veiwekani. Lako lai vua. Qo na vua, na veiwekani. So era na taura vaka na vakasama, na vua vakayago. Me levu mai na gone. Donu, me tawa vuravura. Ia dua tale ga na vua, na veiwekani, e gadrevi me da rawa ni raica vakayalo ena bogi edaidai. Oya na nodra vakasucumi tale ga vakayalo e so na tamata na tui vuravura, me rawa ni ra vakarautaki na dua tale na vuravura vou. Koya sa voleka. Kevaka o nanuma me vakalevutaki na ka e vuravura vakayago, mo qai lekata na kena veiqaravi. Ni da tiko ena vuravura ni veiqaravi, kaya na Turaga o Jisu ena Maciu 18, tikina e 10: Dou qarauni kemudou vinaka. Dou vakatulewa sara vakavinaka. Baleta ni sa na basika mai e dua na isolisoli, e dua na kawa bula, e dua ko na mai vakatubura na kawa me tawa kina na vuravura. Ni sa basika mai e dua na gone, kakua ni o beci koya. Ka via vakaraitaka tiko na Turaga oqo. Ke o nanuma mo vakatawai vuravura ena nodra sucu mai na gone vakayago, mo kila na isususu o qaravi koya kina na gone qo. Baleta o ira na agilosi ni Kalou era vakaraici koya tiko na gone qo. Kevaka na sega ni susuga vakavinaka, kaya vaqo na Turaga o Jisu, e vinaka cake mo kau i matasawa, kau vata e dua na taga vata kei na so na ibinibini vatu. Tawa rawa na vatu e loma ni taga, qai tawa yani o iko, vesu na gusu ni taga, kau sara na butu ni soloa, mo yali yani. Baleta na cava, na wekaqu? O sega ni qarava vakavinaka na itavi ni veisusu vua na gone qo. Ya na ka e tukuna na Turaga o Jisu, e vinaka cake mo kakua ga ni bula. Baleta o rawa ni kila na kena nona qaravi na gone. Ia kevaka o nanuma Me vuravura me vakasucumi kina na yalo vou. Tatau tale ga ni Turaga. Kevaka era sa lako mai me ra sa mai sucu vou, ia nanuma, era na mai papitaisotaki ena nona mate o Karisito Jisu. Sega ni rawarawa na cabe cake ni Turaga o Jisu ena delana o Kalivari. Sega ni rawarawa na nona vakarubeta tu na ligana me vakaiotaka, me vava na ligana kei na yavana. Sega ni rawarawa na wekaqu na nona vakaluvawaletaki na Turaga, dua na icoka e bati ni serena. Sa oti na dra, sa lako mai na wai. Sega ni rawarawa na veiwekani na mosi kei na tagi e sotava na Turaga, baleta e kaya vei keda na iVolatabu ni a vagolea na uluna, nona mate e mate vakaidina. Ia ni se bera ni mate, e kaci vei Tamana ena nona sa vakila ni sa tu taudua ena kauveilatai ena siga oya. Kaci kina o koya, Tamaqu, Tamaqu, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Sega ni rawarawa na veitalatala oya. Na sucu vou ni dua ena nona loma ni bai na Kalou, ena isususu vakayalo me ra na susugi kina na veiwekani. Nanuma, e kaya tiko vei keda na iVolatabu, o ira kece era na papitaiso mai me ra mai lewe ni waqa oqo, era papitaiso tiko kei na nona mate, nona bulu, kei na nona tucake tale na Turaga o Jisu Karisito. Sa dua na ivakaro levu veiwekani, ka sa iyaloyalo bibi e mai veitataunaki tiko kina na Kalou. Kevaka o sa nanuma mo vakaluvea, mo tubu me tawa vuravura, na wekaqu, nanuma, e tiko na kena itavi kei na vuravura. Ia sa idusidusi titobu vei keda na bogi nikua ni sega ni rawarawa na nodra qaravi o ira oqo se tubu vakayalo se vua vakayalo. E gadrevi vakalevu kina na veivakavukui vakayalo kei na veituberi vakalou. Kevaka sa rawa ni da qarava oqo na veiwekani ena vuravura oqo, me da lako yani tuba ka lai veitalanoataki na vakasama ni kena vakatawai vuravura vakayalo, vakayalo. Veiwekani, vakadeitaka na bogi nikua ni sa na rawa tale ga ni na mana na noda tubera na tamata ki na vuravura e tarava. Ko e dolava na kena mata ni katuba na papitaiso ko eda raica tiko ena bogi. Ke a sega na papitaiso, ratou a lako curuma na matavuvale oqori i Noa ena nodratou tiko ena loma ni waqa, me ratou a vakaio me ratou vodo. Ke a sega na vodo ya, ke a sega na papitaiso ya, ra veiwekani, ke ratou a sega ni raica na vuravura vou ko e vakarautaka vei iratou na Kalou. Ke sega tale ga na veipapitaisotaki vakayalo, ko ena nanamaki tiko kina na kai vuravura me da lako yani tautuba ka vakaraitaka na mawe ni nona veivakabulai na Kalou vei keda, ka da tukuna yani na kena itukutuku ni veivakauqeti me rawa ni ra mai sucu vou. Sa rawa tale ga kina vei iko vata kei au kei ira eda na kauti ira mai, me ra mai vakarautaki tiko kei na dua na vuravura vou, na lomalagi vou, o Jerusalemi vou. Na vuravura oqo, ra veiwekani, e bolebole kina na Turaga o Jisu Karisito vei iratou na tisaipeli. Tukuna vaqo o koya, raica, au sa lako. Au na lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. E vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Ia kevaka se sega ni se dua na vanua e vakarautaki tiko me baleti iko, kaya vaqo na Turaga o Jisu, a inaki sara ga ni noqu lako qo, meu lako lai vakarautaka, sa na vakarautaka oti, au na qai lesu tale mai. Ra veiwekani, na vuravura ya e vuravura vakarautaki. Tautauvata ga kei na vuravura e butuka yani na qase qo o Noa kei iratou na nona matavuvale. Sa soli mai na kena veivakadeitaki ena tabu ni wolive mai na gusu i koya na rove. Sa veivakadeitaki vei Noa, Noa, ni o na butuka yani na vuravura oqori, sa vuravura e vakarautaka oti tu na Kalou. Na vuravura daru sa tiko kina edaidai. Na nanamaki ni vakaluvea me tubu o vuravura vei Noa na veiwekani, sa ivakaro ni kena tubu vakayago o ira na kai vuravura era sa tiko nikua. Ia vei iko vata kei au, na lako yani tautuba vou sa ivakaro vakayalo vei kedaru me daru lako yani me vakatawai o vuravura, me ra kau mai na kai vuravura, me rawa ni ra susugi, ra vakavoui, ra sucu vou vakayalo, me ra vakarautaki ki na dua na vuravura. Ka tataunaka tiko kina na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli. Au na lai lesu tale mai meu na mai kauti kemudou kina. Na veiwekani, sa icolacola levu vei kedaru. Sega ni rawarawa. Ia sa taura ga na yalo e qaqa. Sa taura ga na tamata ko e rawa ni dei na nona rai vua na Kalou me ciqoma na bolebole oqo. Sa taura ga na yalo ko e rawa ni mosita na Kalou me dei tiko na nona vakabauta na Kalou siga kei na bogi. Se draki ni bula cava e takoso, ena dei tiko ga na tamata ya. Na mataqali roka ni bula o ya, na veiwekani, ena gadreva na Turaga me vakayagataka, me solia tiko na veivakayaloqaqataki e vuravura ni sa lai vakarautaka tiko na Kalou e dua na matanitu, dua na vuravura vou, Jerusalemi vou, ko e nona na Kalou. Colacola levu me daru qarava na kena itavi. Sa icolacola levu tale ga, na veiwekani, me daru rokataka na kena bula, vakaraitaka na kena itovo. Sa icolacola levu tale ga vei iko vata kei au, baleta o vuravura e namaka me rogoca na kena voqa ni vosa. Ko e duatani ko e rawa ni mosita na yalo, ko e rawa ni vutu kina na yalo ni tamata me kila, ia sa dina, sa dina ga na Kalou. Baleta o Joni e kaya, na veiwekani, na vuravura ya, tukuna vaqo o koya, na vuravura ya se na lomalagi ya e lako sobu mai lomalagi. E lako sobu mai vua na Kalou. Na vuravura ya e sega kina na wasawasa. Kau lesu tale kina na vakanananu ni wasawasa a sotavi ena gauna nei Noa. Na vuravura ya, na veiwekani, e sega kina na ciba, na rarawa, na tagi kei na vutugu. Na vuravura ya sega tale ga ni yaga kina na matanisiga vata kei na vura. Na vuravura ya, Jerusalemi vou, e kaya vei keda na ivola ni Vakatakila, e lako sobu mai vua na Kalou. Me vaka ga na iyaloyalo ni nona siro mai na Kalou me mai veivakabulai na gauna nei Noa. Sa raica na Kalou ni sa sega ni ciqoma na tamata na itukutuku ni bula, qai siro tale na Kalou ena dua na ivakatagedegede ni bula. Koya e dodonu me sa vakadruka vakadua na noda vakanananu na tamata nikua. E rawa vakacava, turaga kei na marama, me tara waqa qai sega na tamata e vodo kina? Ia sa dodonu me dua na veitalanoa levu tiko, o iko kei na nomu lewe ni vale, o iko kei na nomu vuvale, o iko kei ira na wekamu. Ni sa nakita tiko na Kalou e dua na vuravura vaka oqo me da lako kece kina, me da curu kece kina. Sa mai veitataunaki kina na Turaga ni sa mai tekia oti o koya na kena kauveilatai. Sa lutu oti kina na nodra, sa mai cakava na kena veiyalayalati. Era sa talai na kena tamata, era ciba yarayara ga ena veiyasaqata kei vuravura. Era mosita na vuravura o Jerusalemi. Kaya vei keda na iVolatabu ni sega kina na wasawasa. Na wasawasa, na veiwekani, na ivakatakilakila ni butobuto. Na wasawasa ena gauna nei Noa, na veivakarusai. Na wasawasa, na veiwekani, ena gauna nei Noa, na veitawasei. Ia na vuravura vou oqo, na veiwekani, e sega kina na wasawasa. Ena sega tale ni na mai tawasei keda kina na Kalou, na tamata na Kalou. Vuravura oqo e vinakata na Kalou meda na lai tawana taucoko. Ena tikina e 8, wase 21 ni Vakatakila, kuria o Joni qai tukuna, na vuravura oqo, ira na daurere, ira na vakatitiqa, ira na vakasisila, ira na daulaba, ira na daulelewa, ira na kila na ka vakatevoro, ira na dau soro ki na veimatakau, ira na dau lasu kece, sa votai na nodra na ivotavota ena Drano, sa cagudre kina na bukawaqa kei na sulufure. Ira oqo, ra veiwekani, era sega ni vakaivotavota ena vuravura ya. Ena nodra na veibasai ni vuravura oqo na drano bukawaqa o ira era dau cakava na itovo. Ke se koya na ka sa tuvalaka rawa tiko mai na Turaga vei keda nikua, ni se bera ni siro sobu mai, ni se bera ni lako mai na vuravura vou talei, o Jerusalemi vou, turaga kei na marama, sa dua na itavi bibi e tiko oqo vei kedaru, me daru lai cakava na veivakadodonutaki, me daru lai cakava na veivakasalataki, me daru lai cakava na veivakamalumalumutaki, me vakamalumalumutaki na cakacaka ni butobuto kei na tevoro. Meda lai tukuna vei ira na wekada, meda tagica na mata ni yalodra vua na Turaga. Meda vakadeitaka vei ira, ke tiko eso na itovo ka na rawa ni vakataotaka na nomu curu ki na vuravura vou, yalovinaka na veiwekani, vakadeitaka vei ira na isususu ni bula o susuga tiko, na kena itavutu kece ga na rusa tawamudu. Baleta o lomalagi vou, ra veiwekani, e veisureti kina na Turaga. Ka o Aisea, na Aisea na wase 52, ena tikina e 1. Mo yadra mai, mo yadra, vakaisulutaki iko na nomu kaukauwa, Saioni. Vakaisulutaki iko na nomu isulu vakavuku, Jerusalemi. Na koro tabu, ni na sega tale ni curumi iko ko ira na sega ni cili kei ira na dukadukai. Turaga kei na marama, qo na ivakaro, qo na ivakasala, meda vakaisulutaki keda ena dua na isulu e ka vou. Sega ni dua se bau raica. Me taqomaki sara kina vakavinaka na nomu bula. Me kakua, turaga na veiwekani, me kakua ni curumi iko kina vakaveitalia eso na itovo ni bula vou. Koya na rawa ni vakataotaka na nomu curu ki na matanitu qo, ra veiwekani. Pita tukuna o koya, qo na nona itikotiko ga na tamata yalododonu. Paula e kaya vei iratou mai Korinica, ia sa vaka na ivola, sa sega na mata sa kunea, sega na daliga sa rogoca, sa sega ni curu ki na loma ni tamata na veika sa vakarautaka na Kalou me nodra vei ira era sa lomani koya, ra veiwekani. O, ra veiwekani, veivakurabuitaki na irairai ni koro oqo. E nodra wale ga o ira era lomani koya na Turaga. Sa rauta me tagi na Turaga o Jisu vei Tamana, kaya o koya vei Tamana, Tamaqu, au vinakata me ra tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina o ira o ni a solia vei au, me ra raica na noqu ikuku ko ni a solia mai vei au, ni kemuni a lomani au ni sa sega ni tekivu ko vuravura. E maketa na Kalou na wekaqu mo drau na lai sota ena koro ya. E gagadre na Kalou ena bogi nikua mo kakua ni calati koya. E sega tale ga ni namaka na Kalou me na calati iko. E ituvatuva ka mosita na Kalou vei iratou na tisaipeli. Tukuna o koya, raica, na inaki sara ga ni noqu lako qo, mo vakadeitaka. Au sa kilai kemudou. Au sa voli kemudou. Dou sa noqu. Ia kevaka se sega ni dua na ka se vakarautaki tu vei kemudou, au lako qo meu lai vakarautaka. Ia ke sa vakarautaka oti, au na lesu tale ga. Ya na gagadre ni Kalou, ra veiwekani. Sa na ka qai vakadeitaka na Turaga o Jisu. Ena Vakatakila na wase 22, ni ratou gole tiko mai na matasere, ena tikina e 17. Veisureti ena bogi edai. Lako mai. Ia me lako ga mai ko koya sa via gunu. O koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Ira na lewe ni koro oqo, ra veiwekani, na siga oya, vakadeitaka vei keda na iVola Tabu, ena sega ni dua na tauvimate na basika kina. Ira kece era tiko ena koro oqo, e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ni sa bokoci oti kece tu na nodra ivalavala ca. Veivakananumi na Turaga o Jisu ena Vakatakila 22 na tikina e 7. Raica au sa lako kusarawa mai. Sa kalougata ko koya sa taura matua na vosa ni parofisai oqo. Ena nomu na kalougata kevaka ko ciqoma ena vakabauta na vosa ni Kalou. Ena nomu na kalougata kevaka o yalomalumalumu, talairawarawa vua na Kalou. Ena nomu na kalougata kevaka o solia nomu bula ni se dolavi tu na kena mate. Au vakamamasu, au kerekere ena bogi edai. Sa na vakarau me mai cava na noda tiko eke. Kaya na Turaga vei Jisu, vola na Kalou, Jisu vei Tamana, Tamaqu, au sega ni vinakata meu calata e dua. Na vanua kemuni vakarautaka, au vinakata me ra tiko tale ga kina o ira na luvemu. Ke o koya na nomu gagadre ena bogi edai, yalovinaka dolava tiko na yalomu, ni o na rogoca tiko na domo ni sere ena bogi nikua. Baleta oqo na vanua eda vinakata taucoko meda na gole. Eda na sega ni tikotiko ga eke. Meda vakarautaki keda na kena itovo, ena kena ivalavala, ena kena ivosavosa, ena kena ivukevuke, ena kena isulu. Sa rui bibi oya baleta o vuravura sa wawa tu vakadede me ra vakaraitaki ira o ira na tamata ni Kalou. Da rogoca na sere ena bogi edai. Sa kalougata na tamata sa muria na nona vosa na Kalou. Ni ra vakadonui me ra kania na kau ni bula. vuravura, baleta na sega tu na noda mate. Sega tu na noda mate. Ena sega tu na noda mate. Ia na Ena sega ni veivakadinadina na Kalou. Ena cakava ga na nona vosa yalayala. Ia na nanumi ira o ira era sa lomani koya. Ka da na kune kece na nona matanitu tabu savasava na Turaga. Jiova na neimami Kalou, keimami vakamuduataka na nomuni vosa keimami sa rogoca. Sa kauta mai vei keimami na Kalou ena koro talei e Jerusalemi vou. Baleta ni keimami sa oca na tu e ki. Sa vuravura ni oca. Dina ga ni tu na bolebole me keimami na veiqaravi tiko. Ia Turaga ni totolo mai. Vinaka vakalevu na iyaloyalo ni Jerusalemi vou. Sa rawa ni veivuke vei keimami edaidai, vakadeitaki tiko na ilakolako. Ni tiko tale e dua na koro e vinaka e totoka cake sara. Na koro ga o ni vakarautaka na neimami Turaga. Maroroi na neimami vakabauta. Kei keimami na bogi edaidai, vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu. Oya na neimami masu vei kemuni Jisu na neimami